Lakhan ko rapho Nilip MSC constituency ka parlo angkang chokihola habar Nilip Development Block asaihem adung alangroiso along SOPD scheme surihni ra ko hini pen ko raga thom aning kana pharman pen RCC adolong kimi kekim kerang tang da phrang po lapen raratum prabjin pen chelenglong po Karbianglong district along kaddo kabe development block kre isido lapen constituency kaddo kabe pangrum pet pen long ko ra trok do Lasong bong pen Nilip MSC constituency long henlo peneng pen ningkan plikep hok epso se KEC pen apong tinle Nilip pen MSC ang hoy chepate dun pen ke hai dun poseta Satame EMR pu ke pekpon kabe aja kiding nai habar pulote lakha engkora pho Nilip MSC constituency long henlo Bonta non KEC team Karbianglong ke Japon aman apeng ke the nai lapen kang tui nai serang hoi kang niabang KEC CM Dr. Tuliram Ronghang Karbianglong along tina constituency aphan ason kaching thola simbon kipi ke pajir ponbom mate ke langka paching bar ponbom ke me ang thek penangan dobom tanglo lapen Nilip MSC pabitra rongpi ame thang constituency long aphanta thoi ke dwara ratuma phan lapen inglong arlo ke dwara ratuma phan anta ason kaching thola simbon ke pali ponje phan kabor ipona joini isi birta ke me asai deng pon bom simbon si Nilip along RG chelar pon bom tanglo ahok pinpur pon mi non kikhibom MSC pabitra rongpi ka chapat dupen non Nilip hawara long kaching thola simbon ke lahai hui henlo Jio mobile network ihinanathu upper daygroom phangcherop khanaria hawaraphan sompiponlo lapen pui hinanathu GP tara aji borlangso sarihuti penchenglo mobile phone ka chingkia kisung pen jokponlo lapen siloni jan pen chokihola BBDC road tobar ki ek cheleng pon longbomlo RCC adolong kimi kipi pon tanglake number along RCC adolong daygroom alangroi RCC adolong koilamati along sangtilang so alangroi along lapen nona kimi RCC adolong SOPD scheme pen akimi long thong kimrang pon bomlo lapen Nilip Development Block asaihem adung alangroiso along RCC adolong non cheklo joni jon thoma phi pen lotangte cheleng pon long pupasi kekim kerang abang phatu mahin pen than pom কমৰ ভিতৰতে আৰু 2-3 মাহৰ ভিতৰতে কামটো আদায় হ'ব কাম যথেষ্ট গাঁৱৰ সকলোৱে সহযোগিতা কৰিছে কামো ভাল হৈছে আৰু আপোনাৰ ৰাইজৰ কাম চলি আছে সকলো মানুহ লাগি lapen jongpha long ta humni RCC adolong kimi kimrang ponthu bomlang monos parik si humpli adolong ta kekim kerang asai klemponlo lapen non peneng ang bong Nilip MSC constituency ka parlu ang kangalong RCC adolong kimi puthot hum trok kipi ponthu ji dolang pota Nilip MSC pabitra rongpe hinpen pachini ponthu tanglo Mayarong supen mayrongan kita motowar up to Kangsurop Kanarian lasotowar si danglo lasi hasotowar long setame totally peneng all bukajan elelong 26 nos abris nang pilo nang selek lo lasong bong Nilip hawar long setame 6 nos Chokihola pen Sonjit Crow lapen koilamati pen Samsung Inti Karbianglong live